Assalamualaikum Bunda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunda, kemarin kan sebelum kita bertemu, panjenengan kan kemarin katanya batuk nggih. Batuk sampai jegil-jegil itu berapa lama, Bun? Berapa lama ya? 2 mingguan ya. Kira-kira segitu ya? Lebih ya. Kalau kata Bapak kemarin 1 bulan lebih katanya. Iya, segitu. Itu ikhtiarnya sudah kemana aja, Bun? Ya ke dokter. Terus ke dokter dikasih obat, berhenti, batuk lagi. Itu beberapa kali? Iya. Ada berapa kali, Bun? 2 kali dokternya. Oh gitu. Terus setelah itu ditopung sama Mbak Nisa ya. nggih. Alhamdulillah berkurang. Progresnya nggih Berkurang. Jadi alhamdulillah. Sekarang mungkin karena banyak makan minyak kayak jadinya kumat, tapi gak sengekel yang dulu. Kalau dari angka 1 sampai 10 progresnya waktu saya topung itu di angka berapa, Bunda? Ya, 8 ya. Masya Allah, nggih. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Sudah berkurang, nggak ngekel lagi. Nggih, ada kemengnya juga Bunda, jarum nggih. Jarum enggak sih kayak. Enggak ya? Malah enak. Oh, Masya Allah. Enak. Masya Allah. Ditopungnya enak. Masya Allah, nggih Bunda, nggih. Jarum enggak. Nggih, jazakillah khair atas testimoninya Bunda. Sehat selalu nggih Bunda. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam.